konsiliyu. Nandu' dakula' in Tuhan. Ampa niya niyapasan dayn ha katan in kusug niya. Mataas siya dayn ha unu-unu katan. In kalangitan namayta' sin kalagguan niya. In taas langit amu in nagpakita' sin kapandayan niya, di' hikasipat. Adlaw pa adlaw, masi sila nagpamahalayag, dumdum biyabantug nila siya. Ha pagpapanjari niya sin kalangitan, piyapanjari da isab in lupa', iban kiyumpul niya in tau dayn ha barumbun sin lupa'. Ampa niya niyapasan dayn ha lungag sin ilung niya sin napas taga kabuhi'. In Tuhan, makasi-malasa, piyapanjari niya in tau simupu kaniya supaya sila makapagsulut-suluti iban siya. Iban ha waktu tagna' yadtu, piyag-addatan tuud sin manga tau, iban liyalaggu' nila tuud in Tuhan, iban marayaw in kahalan nila.